Dear students, jotono tini class o haino hai lamsok phio. Chwng tini kwtal topic swrwnglainai. Tini topic hwnkhe Munda kok. Munda kokno twi chwng tini swrwnglainai. Obo norokni minor paper unit 3 ni. Hwnkhe chwng tini oro chwng swrwnglainai Munda kok, chini Bharat hakotoro bo bo jagao sajagwi tong. Tei Munda kok sanairok bwswk bang, abono chwng tini nailainai. Tei Munda language o je kok, bo kok bosongni phai, aborokno chwng tini nailainai. Hwnkhe chwng puilano saimano nango je o Munda kok bo jagani phai, hwnkhe obo kaisa Austro-Asiatic hwnwi kaisa kok bosong tong, mane language group. Hwnkhe obo kaisa language group, kaisa kotor, kotorma. O Austro-Asiatic group o nini Munda tongo, Khasi tongo, tei nini Mon Khmer hwnwi kaisa tongo. Khe o tinta bosong ba o tinta bedek tongo o je Austro-Asiatic ni. Hwnkhe o jagao no o Munda hwnmani omo bo tongo, Munda kok. Hwnkhe Khasi ni alada tongo, tei Mon Khmer ni kaisa kok sanai bosong rok tongo. Hwnkhe borokni tolao teibo kwbangma bedek bupra ongkhorjak abo hai tongo. Hwnkhe norok chart naikhe nugwi manai, je Austro-Asiatic chart tongo, abo norok nugwi manai aro naikhe hwnkhe. Hwnkhe tabuk o je Munda kok, obo chini Bharat hakotorni kwbangma, mane, kwrwng kwrwng thaio, kwbang haste rogo sajagwi tongo. Abono karwi chini ganani je ha Bangladesh rogo sajago, hwnkhe nini Nepal rogo sajagwi tongo. Abo hai khe prai Bharat tei Bharatno bade je Bangladesh, Nepal, abo hai rogo prai nini 90 lakhs tei Bharatni kisa misa yang gana gini, tamhai border area rok tongnai rok, Nepal bai Bangladesh bai abo hai naiwi nini Bharatni je jaga rok naiya koi prai 90 lakh ni above o hai kok sanai tongo, Munda kok sanai rok. Khe tabuk o Munda kok no duita khe bak khlaijago, duita khe khago, abo hwnkhe kaisa khe north side je India ni map naikha hwnkhe je north side, north, abono North Munda hinwi sao, amo khe bak khlaio, tei tola bwkhao khe South Munda, amo hai khe bak khlaijago. Tei tabuk North Munda hinwi samani hwnkhe aro tamo tamo je tamo bo bo haste khopjak. Hwnkhe nini aro Odisha tongo, hwnkhe Jharkhand, Chhattisgarh, Chotanagpur, abo hai khe Bihar rok tongo, Assam rok khopjago. Hwnkhe nini yang South Munda hinwi sama jaga hwnkhe Central je Odisha, Central Odisha tongo, tei Andhra Pradesh rok tongo. Hwnkhe Odisha ni je border area, a area rogo je tongnai rok, borok bo o Munda bosongni no borok bo kok sanai rok. Abo hai khlainai, duita bak khlai, kaisa North Munda tei South Munda. Hwnkhe kwbang kuk North Munda, mane je north side tongnai je state rok, Chhattisgarh, Bihar, Odisha, nini Assam, oborok o jaga rogo kwbang kuk, tei Chotanagpur, o jaga rogo kwbang kuk o Munda kok sanai bosong borok tongmani nukjago. Hwnkhe nini South rogo kisa kom. Hwnkhe abono chwng saimano je South Munda bai nini North Munda ni bisingo sabo, mane bo side ni bisi bang hwnkhe nini North Munda. North Munda side ni borok, ba state ni borok, aro kwbang kuk nukjago. Hwnkhe tabuk aboni bisingo bongni je language kwbangma tongo, Munda ni bisingo bo language kwbangma tongo, nini Ho rok hinwi tongo, Mundari hinwi tongo, Santali rok hinwi tongo. Hwnkhe abo hai khe kokdek mane dialect ta chini, jemon chini Kokborok bo dialect tongo hai, Bangla rok bo dialect tongo hai, Munda o bo abo hai kwbangma dialect tongo. Hwnkhe a dialect rokni bisingo nini Santali je dialect, Santali, o Santali dialect no joto jaga sajago, prai maximum jaga sajagwi tongo. Hwnkhe kwbang kuk sajaknai language tamo khe dialect. Tarpor nini o Santali no tamo nai nini official, jemon chini Tripura ni official language o Bangla tei Kokborok wngma hai, o Santali bo kaisa amo Munda rokni kaisa official language hai. Mane joto state o wngya phano, mane je state rogo amo language wngkha ta official language. Hwnkhe prai tei baki rok hwnkhe kisa misa kom, Santali slai kom. Hwnkhe Santali hwnkhe kwbang kuk kok sanai tongo Santali bai. Hwnkhe yaboni bagwi Santali hwnkhe borokni official kaisa language hinwi mano. Tei abo official bade borokni a Santali language bai kwbangma nini literature, nini bijap rok karijago, swijago, abo hai khe develop wngwi tongo, twrwk twrwk develop bwkhago thangwi tongo. Khe abo hai khe chwng nugwi mano Munda kok. Khe aboni karwi khoroksa Duflot hwnwi kok swikwrwng language no twi cherwi nainai, bo o Munda kok no twi bo cherwi naikha, naiwi kaisa dialect ba kok de, abo hwnkhe Koraput hwnwi kaisa dialect tongo Munda ni. O dialect no bo aro nukha je cherwi naimani ulo, a jagao bo tinta khlainai bak khlaikha, o je Munda, South Munda no tinta khe bak khlaikha. Tamo tamo hwnkhe kaisa Kharia Juan, tei kaisa tongo Sura Grom, hwnkhe tei kaisa tongo nini Gutuf tei Remo tei Gota hwnwi kaisa omo tinta wi kaisa. Tamo tamo Gutuf, Remo, Gota. Omo hai khe bo tinta bak khaikha. Aboni ulo nini North Munda no khe bo kaibrwi khe bak khaikha. Aborok hwnkha khe nini Sora Grom, erpor tongo Juan, omo ek, mane ek number khe Sora Grom Juan, dui number tongo nini Kharia, tin number tongo Gutuf Remo, tei char number khe Gota. Amtwi khlainai bo nini South no tinta, tei North no khe charta. Amtwi khe bo bak khlaikha. Khe oborok wngkha kok swikwrwng Duflot ni je kaisa language no twi bo cherwi naimani, bo bini a bijap rogo ba bini research paper rogo bo a kok no khursamani. Dear student, norok kha khe buji tongkha na hwnwi. Khe norok jodi no chini class no chajagwi tongkha hwnkhe chini video no norok like khlaina ta pokdi tei chini channel no subscribe khlaina ta pokdi. Hwnkhe aboni karwi bo norok chini joto class ni summary rok tei notes rok nawi bo pori mano chini website o thangwi. Hwnkhe phaidi tabuk chwng nainai je Munda kok sanai rok chini Bharat ha kotor ni bo bo hasteo tong tei bo dialect rok bwswk bang. Munda ni bisingo no dialect kwbangma tongo. Hwnkhe bo dialect o bwswk borok bang tei bo desh o ba bo rajyo o omo sajagwi tong, aborok chwng nainai. Hwnkhe puila o chwng nainai Korwa. Korwa hwnkhe omo kaisa Munda ni no kaisa kokdek eba dialect. Obo je borok bangmani hwnkhe 28,400 bango, je 2011 ni census mote. Hwnkhe o kok sanai rok bo jaga tongo hwnkhe Jharkhand tongo, Chhattisgarh tongo, aboni yagulo Mundari tongo. Mundari no Bhumiji hwno, tei kaisa bini mung Bhumiji. Obo tongo prai 16 lakh abo hai kok sanai tongo. Hwnkhe o Mundari ba Bhumiji hwnkhe Jharkhand, Chhattisgarh, Bihar tei nini Odisha rogo o kok sanai tongo. Hwnkhe aboni ulo tongo Birjia. Birjia hwnkhe prai 25,000 hai tongo kok sanai rok. Hwnkhe o kok sanai rok bo jaga tongo hwnkhe Jharkhand tei nini West Bengal, West Bengal o tongo. Abono tongo Ho, o Ho hwnkhe prai 14 lakhs abo hai borok tongo kok sanai. Omo 2011 ni census ni report mote. Hwnkhe o kok sanai rok, Birjia kok sanai rok, nini Jharkhand, West Bengal, Odisha rogo tongo. Aboni yagulo tongo Asur hwnwi. Asur hwnkhe 7,000 hai borok tongo. Obo Jharkhand tei nini Chhattisgarh tei Odisha o jaga rogo tongo. Hwnkhe next tongo Santhali ba Santali. O language no jotoni sai kwbang Munda language je dialect tongo bisingo Santali, obono jotoni sai kwbang nukjago. Prai 74 lakhs abo hai borok tongo kok sanai. Hwnkhe o kok sanai rok bo jaga bisi tongo hwnkhe nini Jharkhand, Odisha, Bihar tei Nepal rogo bo kisa misa tongo. Abo hai khe o Santali dialect ba kokdek no jotoni sai kwbang nukjago. Aboni ulo tongo Korku, omo kaisa kokdek ba dialect. Hwnkhe Korku ni borok je population bangmani hwnkhe prai 7,27,000 abo hai nukjago. Borokni je tongmani thai hwnkhe Madhya Pradesh tei nini Maharashtra, Madhya Pradesh tei Maharashtra rogo o kok sanai rok tongo. Hwnkhe next tongo Kharia. Kharia hwnkhe prai 2 lakh 98,000 hai borok tongo. Hwnkhe borokni je tongmani jaga ba state hwnkhe Odisha, Jharkhand tei nini Chhattisgarh oro tongo. Aboni ulo tongo nini Juang, Juang hwnkhe prai 30,400 abo hai borok tongo. Hwnkhe borok tongmani hwnkhe Odisha o tongo kwbang kuk. Hwnkhe aboni ulo tongo nini Gota. Gota bo omo kaisa tamni kokdek, Mundani no kaisa dialect ba kokdek. Borok bangmani hwnkhe prai 4500 abo hai borok tongo. Hwnkhe borokni tongmani je state hwnkhe Odisha, Odisha o borok tongo, aboni bade tei nukya. Hwnkhe Odisha o bongni je bosong ba a je dialect kok sanai rok tongo. Hwnkhe aboni ulo tongo Gutuf. Gutuf hwnkhe prai 10,000 hai borok tongo Gutuf. Hwnkhe borokni tongmani jaga hwnkhe Odisha tei Andhra Pradesh o jaga rogo borokni tongmani ba o borok rok tongmani nukjago. Hwnkhe next tongo Bonda. Bonda hwnkhe omo kaisa kokdek Mundani dialect. Hwnkhe o Bonda kok sanai rok tongo prai 9,000 hai borok tongo. Hwnkhe borok tongmani thai ba rajyo hwnkhe Odisha. Odisha o o kok sanai rok tongo Bonda je dialect kok sanai rok. Aboni ulo tongo nini Jorai. Jorai amo hwnkhe amo kaisa dialect, borok bo Odisha o no kwbang nukjago, Odisha o tongo. Hwnkhe borokni je borok bangmani hwnkhe prai 25,000 abo hai borok tongo. Aboni ulo tongo nini Sora. Sora bo kaisa Mundani kaisa dialect, tamnai kaisa major dialect haino. Hwnkhe obo tongo prai 4,10,000 hai borok tongo. Hwnkhe borok je tongmani hwnkhe Odisha tei nini Andhra Pradesh, je South Andhra Pradesh aro tongo, Odisha bai Andhra Pradesh. Hwnkhe aboni ulo tongo nini Lodi. Lodi hwnkhe bini je borok bangmani hwnkhe prai aswk bangya, kisano prai 2500, mane 2500 abo hai tongo. Hwnkhe borok tongmani jaga hwnkhe Odisha tei West Bengal aro tongo. Hwnkhe next tongo last Koda. Koda hwnkhe 47,300 hai tongo. Hwnkhe borokni je tongmani ba borokni je state hwnkhe Odisha tei Bangladesh tei West Bengal aro tongo. Hwnkhe abo hai khe prai 16 ta dialect hai tongo. Hwnkhe aboni karwi teibo chikon chikon dialect tongo. Hwnkhe abo norok nangkha khe search khlai nai mano. Tei aboni karwi norok chini website rogo habwi teibo details norok naina muchung khe chini summary rogo tei notes rok naharwi norok nai mano. Okay, dear students, phaidi chwng chart nainai, Munda je language ni chart. Ang puila o kaisa borokni mung khursamani je Duflot hwnwi. Duflot wngkha khoroksa kok sikwrwng, mane language no twi bo cherwi nainai khoroksa kok sikwrwng. Bo 1974 bisio kaisa bo chart swnamkha, je language, mane Munda language ni kaisa chart, Munda language bahai khe phaikha, Munda ni tamo tamo dialect, bo branch bahai khe ongkhorkha, oborokno bo kaisa chart swnamkha. Khe chwng obono no chwng tini nainai. Khe puila bo tamo khlaikha, Munda no bo duita bag khaikha, kaisa hwnkhe nini North Munda, tei kaisa hwnkhe South Munda. A jaga o North Munda ni duita branch ongkhorkha, kaisa hwnkhe Korku, tei kaisa hwnkhe Kherwarian. Hwnkhe teisa Kherwarian ni tinta branch ongkhorphikha, abo hwnkhe nini Kherwari branch, arpor tongo Mundari branch, tei kaisa tongo Santal branch ba Santali branch. Hwnkhe nini Kherwari branch ni teisa duita kok bedek ongkhorkha. Abo hwnkha hwnkhe nini Koraku tei Birjia hwnwi, Birjia. Aboni yagulo je tei kaisa Mundari branch tongo, Mundari branch ni teisa bedek kwbangma ongkhorphikha, tamo tamo hwnkhe nini Mundari tongo, Bhumiji tongo, Hu tongo, Asur, nini Koda tei Turi, aboni ulo tongo Birhur, Kol, amo hai. Amo hai khe kokdek ongkhorkha. Aboni ulo je last tei kaisa branch tongo, Santali branch. A jagani hwnkhe duita kokdek ongkhorkha, kaisa khe Santali, tei kaisa Mohali. Abo hai khe o je tinta branch ni ongkhorkha. Hwnkhe obo thangkha nini North Munda ni tamo tamo branch, tamo tamo bedek ongkhorkha, abo chwng nugwi mankha. Tabuk next tei kaisa bak tongo, abo khe South Munda. Oro naidi duita, o jagani bo duita ongkhorkha, kaisa hwnkhe nini Kharia Juang, tei kaisa hwnkhe nini tamo Koraput Munda. Hwnkhe tabuk Koraput ni teisa duita bak ongkhorkha, kaisa Sabara tei kaisa hwnkhe Remo branch. Remo branch bai Sabara kainwi. Hwnkhe tabuk Remo ni teisa chaita ongkhorphikha, abo hwnkhe Gota, Bondo, ba abono Remo bo hwno, aboni ulo tongo Bodo, tei kaisa Gadaba, Gadaba hwno bono. Abo hwnkhe chaita ongkhorkha bo jagani Remo branch ni. Aboni ulo tei kaisa yang tei kaisa bini branch Sabara tongo. Sabara branch ni tamo tongo, aro chaita branch ongkhorkha, mane kokdek. Tamo tamo, puila tongo Sora ba Sabara hwno bono. Juwai, Jurai ba Lodi, Jurai, Lodi, tei kaisa tongo Parengi ba Gurom hwno bono. Hwnkhe abo hai khe chaita ongkhorkha. Tamo tamo Gurom ba Parengi, Jurai, tei nini Sabara ba Sora hwno bono, tei kaisa hwnkhe Lodi. Amtwi khe chaita nini Sabara ni bo chaita branch ba bedek ongkhorkha, tei Remo branch ni bo chaita bedek ongkhorkha. Hwnkhe amtwi khlainai North Munda tei South Munda ni je bedek bupra ongkhormani abono chart khlainai swnamkha Duflot, kok swikwrwng Duflot buphuru 1974 bisio. Khe obo wngkha Munda ni je branch bini bedek bupra tamo tamo kokdek ongkhorkha aborok, bo chart ni bisingtwi chwngno abo hai khe phunukha ba bo swnamni bisingtwi chwng nugwi mankha. Hwnkhe obono chwng o chart rokno kaham khe ma swrwngnai, kaham khe ma nainai, chini exam rokni bagwi belai khe important tongo. Kha khaio norok kaham kheno buji khna hwnwi. Jodi norok bujiya wngwi tongkha hwnkhe, norokni doubt rok tongkha hwnkhe, norok comment section o norokni doubt rokno sai mano. Tei tini topic je tini class ni teibo kaham khe norok bujinani muchungkha hwnkhe, sai mano muchungkha hwnkhe, norok chini website o habwi norok tini topic ni summary rok nai pori mano tei notes bo norok nawi pori mano. Hwnkhe tini class aswk jora twino, next class o haino hai kwtal topic tubui norok bai haino hai malai phinai, jotono hambai.